Pathen in nakhu hi meikhu lo mong mong dinga asem ahile, namalanga umlou ding chu, natolanga koi ding chu. Tolanga nakhu um ding chu, agenthei um ding ta. Kami hon chu, tui ni nam he no, tina khungai o ka na nge. Nangho nuisat jong hi, kati. Meilhei ho le khat le nanui vai sang khat khat ala. Jolin sana ho khun jan khat mi nuisat khu mai mai mu nei sa. Ta nangho la na bet bet ban 300 ana nui na ba. Seminar a ka jao ba. Nupa thu hi koiham khat ahin het, ahet chet val ta chu, apha sam hung tha chu, ajinu koma, itungtun hinkho no. Vo ne ne, itungtun hinkho no. Na tungtun athah le kikhoh teng ipi nasem teng, ilou pa chu, ken tila chu kei tungtun seh seh ham kati le, tu chunga pastor pa nasei le, nang tungtun jong eini tungtun, kei tungtun jong eini tungtun. Chupana chu, itungtun athah e, khoh loi loi o. Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Kajinu tungtun, ka tungtun, kei tungtun, kajinu tungtun, ti chu nati thei lou va le, nupa hilou ve. Numei ho jong vetang, najinei vanga, nathusei dan hi, maljin toh nakilona tama tam chu. Nalung ahan pop le, nachate, nachate, nang jao lou lheh lheh. Nang dih dih naha pan a chu la. Napan lot lot na kisei sei le, melse leu de. Ha. Chanei lang hai ti le numei ha pan ei chu. Hilou ham. Pasal chu ahile, chomcha khat kipanga kihai ta chu. Numei ho chu le, nao nan vop le lha ko na po nalai ji chu. Naha pan dan. Nasei nom a nalunghan jong le, kachapa nati ngai le ti ngai tang, kachanu nati tang. Aha pan lou pai a nachate, nachate, nachate nati lang. Dihlou ve. Keiho hi part time worker kahi bou u chu. Pasal ho ipi ana bol ham part time worker hi bou. Chomcha khat bang ahi bou. Numei ho chu ya insung pha, insung hoi, society hoi kiti numei ho hoi nai chu, hallelujah. Pasal minthanna jong anung langa numei nu ji, pasal minset jong anung langa a inneipi ji, pasal min amu neo jong ajinun jong ho a ho ho ja min amu neo chu. Ila. Singsu nupa ho khat kahoupi pi chu. Kahoupi pi le numei ho hi lallukhuh ahi ti le amapa chung la kei a nu vang lallukhuh ahipoi. Jong tupi ahi ti. Na. Ngaito tau. Iya, khat kiti hi idal lou vai le, ithei jong ni masa hilou diu chu tunia. Amen. Kei kajao lou le kho ahi. Kei kapan lou le kho ahi. Ken pan kalah lou le kho ahi. Kei kajao ngai ahi. Kei jong ama kakithopi ngai ahi ti lungchang inei lou vai le, ithei lou ding ti hi kamu chen in ahi. Ephesi bung 2, chang 13 a pat in ve le chun Jesu Christa in daltan a bang lai jouse phet lha a, Juda le, cheu ti le Gentile chu Pathen in Christa in pumkhat asoh ahi. Hia houbung kiti hi party tamtah umna ding hilou ahi, phung le chang thu kiseina ding hilou ahi houbung hi. Hiche common platform ahin, hilai muna hi ipi ham aumlou dinga kadei, Pathen in adei ipi ham, leiset chunga barrier, hiche daltanna phet lha kiti Christian ministry a dinga atha thupi ahi. Jesu Christa chun ahin makai a, hung lamkai a ahin bol ahi. Hijeh chun tunia hi, hiche hi isei nom u ahi. Hijeh chun unification in Christ. Christa a ikipunkhom uva, Christa a pan ilah khom lou uva, Christa a ikigopna uva hilou uva ahile, vetong o, jet langa khat um a, vei langa khat kikhai a, alai a Jesu la sem ho jong, alai a Jesu tia asah u khu la, ole apam a Jesu ati a. Alai a ti chu, hallelujah. Amen. Alai a ti chu ikigopnau Jesu. I tha le jung i jit khom nau Jesu, i hat nau Jesu, i gal jo nau Jesu ti nai chu la alai a. Sopi Nelal in la sim la ka ngainom pen a sim masat loi tai. A khatna a Jesu ahi masang sia. Fel bel a ka lha chun sim til dih dih a vang. Tavang hile, kiupa jep dan chu chu, ka ha ngai behseh a ka ngah ta chu tavang. An sim til lai chu ka ngai chim lou chu, a khatna, a khatna. I gamsung uva a khatna Jesu i koi masang sia ti chu, nasatah a ka lungthim na toh kha chu. Ila ha. Eiho hi a khatna ti hi, ken ta ka sim ding ngai le, a somna a Jesu ka ti di chu. A Jesu som lang pe chu eiho hi. Khatna na ti u ham, khatna kikoi lou chu. Khatna hilou chu. Ya, tuna hi breaking the barrier. Tuna ka seinom chu, nang barrier sem na him, ahilou le, breaking the barrier, breaker. Daltanna bang lai phet lhana pan ham, daltanna bang lai sadoh ana pan ham, khat jo sang sang ana pan tan di, joi lang ana pan ham ti na kivet ta tuni. Government ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ tribal ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, backward class ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ scholarship ꯐꯪꯕꯗꯣ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯐꯪꯕꯅꯦꯕ governmentꯅ ꯄꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯃꯅꯥ ꯐꯪꯂꯒ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ scholarship ꯂꯧꯍꯟꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯂꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? English ꯂꯣꯟꯕ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦ, cityꯗ ꯆꯠꯄ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯃꯤꯅ ꯆꯠꯄ ꯖꯒꯥꯗ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯁꯤꯡꯅ building ꯁꯥꯔꯦ, ꯆꯦꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯔꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯥꯔꯦ, ꯆꯥꯎꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯁꯤ ꯊꯥ ꯊꯥ ꯅꯠꯇꯦꯕ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ tribal ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯦꯕ, ꯑꯉꯛꯄꯗꯣ꯫ ꯆꯥꯎꯈꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯛꯑꯦꯕ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯑꯩ chance ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯀꯦ ꯁꯤꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯊꯥꯛꯇ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ tribal ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ꯫ ꯉꯛꯇ꯭ꯔꯥ? ꯃꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩꯔꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯈꯟꯁꯣꯏ ꯀꯧꯋꯦꯕ, ꯈꯟꯁꯣꯏ꯫ ꯈꯜꯂ ꯈꯜꯂꯒ ꯁꯣꯏꯔꯛꯄ ꯑꯅꯦꯕ, ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯈꯟꯁꯣꯏ꯫ Tekah khat na Jesu koma che lou laiya, Jesu mina vaikon nahi kha le, sol lou nahi, phung le cha ho na sol ahi. Pastor ho kiginmo na ta kan sei ahi che. Lo ha, phung le cha ngen a sol jong um ahi chu. Ipi asei le keiho phung in missionary khat ka son ve. Aga ti kit chu na. Ken ha son son vin, son li doh vin ka ti. Amen. New Lamlen kam lai in, New Lamlen a hon kiphatseina nei chu pastor sula ho keihon ka son u ahi. Keihon ka vah ahi, ati na. Keiho ni khat ka ding doh in, ita New Lamlen hon nei sol u ham. Na vangpha uva, nei kithopi uva hi. I solpa hi Jesu hi, achepa hi Solal ahi, atohson ho chu, akithopi ho chu koi toh houbung ho ahi. Hiche jong chu, ka sum nati pau adih poi. Ei kisotna sum jong hi, aneipa Jesu ahi. Ita nangho sum kaneh am, kati. Hiche a hi. Mo lungneo neo lou te. Tu chunga jong hoitah ni vah u chu na KWO sa vah a ka kingaito lou hi, ka pa sum kaneh e, ka lungmong sel a. Hallelujah. Dimapur a mi khat in an ne nei uvin, nupi khat in a chal lentah, kuiler khat ei thapin. New Lamlen a hung in kana sumil kha chu. Salam kana bol u, alhase dan chu, jani dungcha a chal lentah kineh sa, ei haimil loi. Ama dinga chu khatvei hoitah ei va, ei dinga a cha kineh chu sim a sim seng lou ta chu. A cha nei o, is a cha i neh nei o se chi bai ha de lhun jong adol ding nam kati. Phalasi le 1979 dunga pat a a cha hung kineh pan tai so, kisim jou dam kati chu. Ahile kaneh khompi pa chun phone gangcha le um in. Phone in bol in lal, ia sa neh nanu e nei ko nu na haimil vang chu ol lhaset poi ti ken Ukai ahin. Ukai koimacha a cha kaneh poi tuni chan gei. Thengtah kasei hi. Ken tuna kaneh hi Sam 24 chang 1 kaneh ahi kati chu. Lei le van a sunga thil adimset na kikoi hi Pathen ahi. Hallelujah. Amen. Pathen a chu Pathen a lou teng le boi ahi. Leiset chunga hi, In le lou vang min khel thei, gam jong min khel thei ahi. Mihem vang hi Pathen a hin, koi hijongle Pathen a chu, kei a he ka claim bol kiti chu gucha ahi, nehlou le. Pathen a hi aboncha kei ahi. Hallelujah. Amen. Pathen a nahi nom lou ham? Tuna nahi nom lou, Pathen a nahi lou le, itobang in kiphatsah lang, itobang in hat jongle chun Satan a nahi jeng ahi. Ahile Pathen in ownership kiti koima pe lou ahi. Colossians sei chu lou 1:16 a khun a, min a mu thei jong mu lou jong aboncha kei a, aman, ama a dinga asem e. Hoi kasah dan, created by him and for him. Hallelujah. Eiho phung ho kiletsahna dinga, kinahna dinga, imacha sem lou chu. Na. Naga hon Nagaland. Kuki hon Kukiland. Ka e hi na land u ahi kati chu. Kanu vin e thu kasei a nom mo sa kit ta. Kaloinu in na thusei discipline tah khat maintain in ti chu. Kei a hi ipi ham. Mihem ngai dinga thaset um um tah kahin seidoh ti. Hijongle, nangho lunghol gun sia na vah lele kai lou. Hia chu, Pakai koma kasei, sang 24 kanei, ana seipeh in, acha chu avah anom a ama ahi, aneipa chu Pakai ahin, anepa hi Pakai solchah poi. Avah maimai ka kinganse, ama ahi sa ham. Kei chu salam kabol lou man a kiphat lam hi ahi sa ham. Ana phoh thip ta. Tabana ho chu kahung kit teng le kaneh nalai de. Leiset a hi kiphat lam tah hinkho na man deh lou pi. Hoilai lang foreign a chen lang, Europe a chen lang, Asia chon jong le chun. Mi gam a foreigner tabang a, meidoi dat dutna, kicha dat dutna hinkho man deh pon e. Kei vang ka che che na hi, ka pa gam ahi ta lungmong sel kahi. Lo. Kiletsah vang apha poi, let vang apha ne. Kiletsah vang chu Pathen deilou chu, let vang pha chu. Neo sanga. Jukham khat in eikimuto pui in YouTube a ka ngai ngai le mi lentah ahi sai chu. Ale keima hung jao tan. Oi, Pu Solar ti pa chu hoi am. A thusei hi a ve ve la ka nga ka lunghan na tah tah sei lou. Hoi am. Ahile, kana kisil chai phat chun. Sachanu chun, tua mei koi koi pu hi lang hin. Ju na kham le Pathen kham thim in ti la. Kei ju ka kham vang ahi pi ko, ama crusade a ka hung jao tai la. Ipi pi o salam ka bol, ipi si no ma. Ti no. Jong ipi pi hung phei to. Ka ti. Hung phei. Ya tin. Oi, Pu Solar chu nang nei o, ti la kahi chu la, ta na neo ne. Ka o hi li na ka li ma neo ya chu i nuisi hi chu. Paul jong hi mi neo ahi, ahivanga vannoi leiset hi abungbu a khai. Paul sanga vang hi ka san ding ka tahsan. Oi, Pu Khaikham toh Chungthang ka mu a pat na ka lungmong sel e. Khatvei lim ka kilah u le kei chu Amitabh Bachchan ka va. Hia, tuni jan phat na ahung kikhom jouse hi question ka doh chu, na umna mun hoitah na het na em? Anina koiya nahi na kihet hinam? Athumna, ipi lhagao in napui ham het ngai. Mi pengthah kiti chu nungchon jong um nai, alhu jong um nai, akipal jong um nai. Ahivanga hoiya kipal a, ipi a ka kipal a, ipi a ka dammo ham ahet teitei ahi. Ahi chu pengthah kiti hi Pathen knowledge imu ni ahi, Pathen thangvah in. Hallelujah. Jesun asei ahi. John bung 8 chang 12 a khu, "I am the light of the world. He who follow me will not walk in darkness," ati. Keima eijui tapou chu muthim a vah le lou ding ahi, Pathen thangvah in um hen. Ajeh chu ama vah ahi. Ama vah chu masat nai le, ati tah se torch light muthim a khu. Hoitah a ivah le eh vang kichon sam lou ahi. Amen. No, Bangalore langa torch light vah a. Torch light anung langa kap ma ama masa um am? Ha? Ato lai ta torch light kap ma ama masa ai ta chi. Na. Mi torch light avah a. Hallelujah. Avah a. Torch light vah khu avet na. Vah in akhodoh a. Lampi akisih tai. Ago, alho, bong alho, bong e. Bada ta lai na akhodoh a. Hiche dungjui a chu step ala ahi. Chuchu koi ham? Pakai Jesu nahi, Christian ho ahi ne, hallelujah. He who follow me. Koi ham follower? Itahsan khat chu kijui ahi sopite ho. Ya lostness of man. Pathen in mihem hi manga koi ahi. Ipi ham itile, Pathen in akoina muna mihem hi umlou ahi. Hallelujah. Pakai Jesu chu nanga um a, nang jong ama na um ahile, Bible asei khol a. Nagut chan thum in abol ding kei kahi ati chu. Igamsung uva Pathen natong tam behseh bou hi chu. Pathen gam suboi ho, Pathen natong ho hi chu. Lunmang in pha sa. Ama jong jao teitei ve to. Reverend Ngam holoi, mama holoi phan bol, Pathen lang, Pathen gam sucha ve di apang jong to. Pathen gam chu mi khat kibai tau ai pu, Pathen lungset ne ko hola, Pathen thu kasin houbung khat kan tundoh ahi. Kati, nang ka tundoh mo. Kitung bou re ta. Houbung tungdoh hi mi lou chu. Mihem in atundoh sese hi houbung ahipon e. Pathen in tundoh ahi chu. Ahi chu Bible khu vele chu Matthew a khu 16:18 a khu, "I will build my church." "I will build your church," ati lou chu, "My church." Ka houin sahdoh na dinga chun, nangho na kikum angai poi. "I am enough." Kei ka lhingset e ti chu, hallelujah. Amen. Manipur langa khat khat kai nung tin. Taodam pu in chu hoilai ham a. Kei chu ka tao pu pu le mi dam chot chot dan a kati. Taodam pu chu hoilai ham tin. Isei khel u chi. Lamka lang ha chi chu taodam pu, taodam pi ti chu. Koimacha taodam pi, taodam pu um lou. Leiset chunga pastor jong, missionary jong koimacha healer, mi sudam thei khat cha kium lou chu. Amen. Mi sudam chu Pathen ahi, anoiya petition sep pa chu alhasapa ahi. Amen. Chapa ka tao le. Ta kan bol le. Ta kan sei le. Yo, hu mol ne di ho. Kei KWS a chairman a kang pan phat na a ji ji um a ha. I ka khol khol a kai lou sisi ama ja kai lou ni. Kipan taute, ka kipat lou lai chu. Thinglhang haosa hi, mi haosa hi ka vet vet na le, thinglhang haosa kidar bou chu. Imi isala, isalam, isalam. Lungdong chu la thil ho jo, ko le. Ko concept pa hi tira na salam le le ho. Hello. Ka gam be khat, gam len jang lou, in li in nga chunga haosa hi le ka te ho jong kilhung jou ta lou. Bible jong kisim ta lou, NREGS fund chu itale ijat lou da. Sum jeng boipi ho chu, koi ho chilhah ham, Judas Iscariot chilhah. Lou ha. Tulai sum jeng boipi. Mi pum khat choi a va le le ho jong hi Judas Iscariot naote ahi tu. Achilhah ho mang tam kiti chu, ken a kikhai le a kichai tam ti le. Cha na nei man. Ka tahsa um jouse kei a ahipoi, aneipa chu Pathen ahi. Tekah ka Satan in phang ka bol. Ni khoi ho, aneipa na kisu lunghang de, Johnson. Tua chu Satan in, koi a jong tu, Pakai a kei na lam a. Ati teng le Pakai min na pha pa na chu. Ka he lou. Amen. Hallelujah. Nungah, nupi khat jong chu nungah kisa kidai phala na. Ilo. Dai ga dai le. Kine ho, cha ni kane ta, ka kap te. Sa salam na tu na. Eiho numei ho, achi jen louna khat hi, achi nei tai ti ahetna khat, amelchih lam lou pai, kol ho bang ho kai sen khat. Asen lom lom chu kol ho toh kilou e tile, hoilang khat hi phei kai han, bang khat bang kilou. Nungah sanga hoi jong nupi tam ahi chu. Nupi hoi tah chu nungah hon apha lou. He jong tuni khat bang na bazar a kache le, Meitei gol hon an dei jeng. Kei kalunghang lou pi chu min. Iji khat min eideipi avet le jong chu. I'm so lucky kati chu kei chu, akipa val ding chu. Ahivang a chu, ibungo, ibungo, icha nupi nate, eigi nupi ni. Dara chu na, mi ji khat na ma nungah da na ka. Ya hi, mi ji hoi le mo pu don do hi ta. Danger. Abraham in jong chu, asei lona khu Sarah hoi behseh a, kanaonu ahi ti lou chu, kaji ahi ti le, eilah pi eitha lou vin ti ta, ama kihuhna dia jinu ga man chu. Chu, Abraham in kai la tou thang hoi dan ta kagin mo. Jong gep na ga man chu. Pasal bol thei kahah e tia. Aga tia na kuya. Aga tia. Jong dul na na ku hi haina dinga Pathen na pe chu meikhu long hilou pi chu ma. Pathen in na ku hi meikhu long mong mong dinga sem ahile na malanga lou di chu na tolanga koi di chu. Tolanga na ku jong di chu agenthei um ding ta. Nami hon chu tui ni nam he no, ta khungai o ka na nge. Nahon nuisat jong hi, kati. Meilhei hoi le, khat le nui vai sang khat khat ala. Jolin sana ho, hon jan khat mi nuisat ho, mai mai mu nei sa. Ta na ho la, na bet bet ban, 300 na nui, na ba. Bianga, kayam khare tou thang pa cycle sem pa cha ka do, chu nupi khat lungdong be sa, phone in kati kachu, kachu kati ko he pa pi ti na ma ti le. Kati, thil jong hin he mo ve, ita ti chu tu chan gen he lo, mo pe ya pa chi me, chi nei lo chi me, noi langa pa sei na chi me ati. Leiset chunga mi han hi, ko ham ti lama kijo bol chu. Samson chu hat le vanga, Philistine mi 3000 chu sagu khat seh seh akhet ding kam chu. Ava Delilah phei chunga jo lou chu. Numei ho mali atom bom janga power ha ke. Hello hamo. Na pon ve na lhap la bal sat hu. Pastor khat na ve sa le. O Pakai ka ju he. Philistine te lo ni le hello. Delilah Samson chu phei chunga jam le kisai. Cha chu ka gola na pa na nunga phei chung kiti ke khop lo de Samson ne ban ka ne de ta ke mo. Nunga ka de, o ko, mi thinglang nunga lo lang kiti ho ka ne ka la. Nunga ho phei chu palu kikhop chi chi a khu chu aphat chang lo hung pu jiu chu. Ale 87 a pat na Pathen natong dinga ka hung kilhan kit ta chu. 88 dunga pat na hi gollhang khat hina Pathen thusei ka va pan ta chu. Ka ga lai ta chu ka china kho jouse chu gollhang kai ja chu nunga ho hin ei jen nom u chu. Ken ka sei chu. Na khut hi danger ahi ka ti chu. Kei athi kahi poi. Hoitah hing kahi ka ti chu. Nisu kahi uvin. Meikong thei, apohkeh thei, da tama tama. Chuhoi ka sei le min ajamo dan ahi gel. Chu so ka sei chu ei ve nei chu. Hallelujah. Amen. Kon khat kilhagang mi sa. Boinu, ka pastor in son te, ka kong in son te, ka mal phai lang jong in son te. Asu so so da upan ai che, nai che. Koi sop tum lova, asop si da tam. Kei vang chu, ka het chu hiche tahsa hi Pathen in a in a asem ahitai, chenna anei ahitai, aloupina dinga asem ahi, form for myself, form for my glory, ka loupina dinga, Isaiah 43 verse 7 a chu, form for my glory. Isaiah 49 verse 3 a chu, I will be glorified in thee. Na tahsa hi keima in kichoiyan ding, ka loupina miho ka vetsah ding. Jai. Pathen kathangvah chu. Pathen in hi tuni chan geiya, Pathen jal a thengtah a ikoi theina chu Pathen kipana ahi chu. Hallelujah. Pathen thangvah nung. Leiset chunga kakichat pen hi, in set ahipoi, gam set ahipoi, gari set ahipoi, tokah set, sangkol set ahipoi, min set kakichat pen. Ka in nipi set kar khu veilam hi chu. Cha khu numei dang mong mong kapoh lou khu chu, kalunga Pathen kahouna ahi chu. Vuh thim thim in, in neipi dalha popo, nungah khat kitousah sah le, kalunga thilha kahouna ahi chu. Lam. Eiho Pathen hou kiti Bible phatah tah pu ding. Eiho gel dan a, imang a set popo le pillow. Pakai, nathu hi kei dinga lukha. So, Pathen hou gel so. Never, never. Pathen hou kiti Bible a, aphat jouse phoh pa hilou ahi. Bible a kisun pa in asei dungjui ahi. Nana toh action nala le chu, nalunga Pathen nahou e ti chu. Nakhut in ipi abol na, napha namanchah ding. Nakhut in nanu ajen ding. Nakhut in napa ajen ding. Na in he, na insah ho, phatna ding bolna, nakhut nakeng a cha lou le, nalunga Pathen nahou nai chu me. Nupi ho chu taona mana cha, tao pena lang jongle thu jui ve. Abil a he, taona jong tao a, achanu bil jong atua Pakai. Pathen, kachate, namusoh te. Achanu he na. Amen. Ati le, Pakai la, bana bola thilha la pana ma ti le. Achanu jong chu lungdong chu, nang jong nahim kati le. Malcha naneh a mi tohpeh le phaten nen kati chu. Nang naneh a natohpeh. Iti dan a lekha them tauva, BA, MA chai tauva, tohpeh na ding chu lungmong sel a naneh thei hon kati chu. Kikhel kiti hi, Pathen thun ikhel a le Pathen dei. Idammo a ju kinga kho nga lou pi chu, alungdon me na. Koi pam ka jungol na sot tai, ipi ti jong mi kijoh ta ngap lou ti. Ipi lou pa. Kijoh le la te kingol nei ta ti. Ati le uicha to kibol chu le uicha jong ta hi e ngol gam ta uicha mi le train set pi deng bol kha uicha e ne ta lou. E ne lou chu ne thei a kikoipi ta lou chu. E pa e bola masanga dum le che ma tan che bol ta chu le. Bible kasim sim le mi Bible thei tu lou chu la. Abai dan na. Ka kho kho ngai lou chu. Chonset dalha ne te chonset ka ngai am. Kong e dalha ka. Kalung hel vale, kalung hel vale. Tu yang hua kai koi sunga na mata na hung koi ka hung hel vale. Adi ta e pot do tin le kihalai chu na, hello. E thalam sanga khu imai su yang hoi de se lo khu. In thala tin. La. Ai ko ha la tiam. Ma se chu. Christian hinkho kiti chu e thala ta bang ai chu. E sua e kim khali leiset chunga ha phe ni chu. Bus a kito driver pan lei khampi lou in atolang gei ta. Amang, amang in underwear a su. Hichu. Ito te ne ta ti dam na phai ta hu phai ta. Ai, a sopa ta chu bus in kikham a, i kakap la. Ato pia. Hallelujah. Hichu Christian hinkho pengthah lunghei kiti chu chu. Lang, i tahsa theng lou, adih lou, ei sumo pha jing, ei so banga, ei koi jing, changse le chu, kap puma lha ding lou chu, e tha tha lha ding, e da da lha ding, e da da ding. Koima chan ama e jong le vet nom ding. Koi video camera la. Tarik hijan na ka e. Ma sar sunga ka e. A progress an da su. Videographer. Ya su Paul in batang ahin kholuia thil ho jouse chu e tabang kagel e ti chu. Achihna, themna, hetna, phatna, bong se I consider them as rubbish ati chu. E tabang a kagel e. Hallelujah. HSDS in pha ti nung le. Pastor Solal sermon ho hi, atah tah a lhagao min a nan mu chet ding le, chuti le Pastor Solal hi nan ngai chet chet diu. Aputi lou ahile, kei jong out na lou out nei. Ikin mu mu to lou mai. Tua hi, thingnoi mi lenggam chu thengtah sei ding. Thingnoi mi ho lenggam. Kani le jong hi thingnoi mi hon hoi tan khau le. Koima chan bol hih ve ta, tao tao jong len. Kani keh lou di. Kani kiti chu tava keh thei le, tou thong ho sona ka ho ta hi diu. Ei kipang ai chu la. La, tava keh thei lou di chu. Ahivanga iti anga na dinga pastor hoi ti ka tao vang uva hi. Kani hoi cheh, hoi cheh jeng chu. Eimi ho chu doctor ahile ho ha ai ta. PhD an sei a pat a ka ho thei ta lou. Good morning. Where? Na dam dam na ma he o. Ka dam na chu. Koi chi chi ka be nai le, mi ngol to kilou ji ta. I nam sunga mi suboi koi ha, athi moi chu. Ju don ho, ju kham ho, laiya chavai ho hi, na ngo ngo vang vai so hi, koima suboi lou, chama se se kisuboi bou chu. Houbung jong asuboi lou, assembly jong asuboi lou, ana ana insunga kisuboi u chu, alen pen hi. Houbung suboi koi ha. Houbung lamkai ho chu me. Ken tha masat pen dinga ka koi hi. Reverend Pastor ho sese gol tua. Theng, theng, theng. Tha. O Lamlen a Thongmang chu, ju don la lamkai hin O Lamlen ho. Christa houbung mai in pha va kho, sopite khongai ven. Thu khat ka sei e tuni. E o, Bethlehem jona chi hi ven. An sa peu jo, o, Bethlehem jona te ta. Oi ta la sa. Christa houbung mai in pha va na themon, themon, thil khat ka sei de. Tuni chan gai ho organization kiloikhom nai kina kini lumam ata loi hon aum poi. Sum le pai hasan ni tiung le khan khan a po do a, khat gen thei jong le khan na tua i don khom hun la ham ta la don kare. Eiho sunga i koi tabang adam mom jong le sakhao i so vai kithopi jiu na lo ta la kare. Ale hola hi ju don a kinil bau tam nei nei kha vam ta loi pa kha nei nei kha lo. Hichea chu ka sei hi ati sa. Thongmang chun. Hichea chu ka sei hi. Christa houbung ho toh kilo lou hel diu ahi. A Jesu Christa houbung ho chu assembly se le kidel gogo jing u hi chu. Tuna ka sei chu, houbunga mi akai tam lou na hi ka khel lai le, akai ho jeh a kai lou ho i kai lou e. Nge the ta ka sei chu. Akai ho jeh a kai lou ho kai lou e he. Upa khat chu Tongjang in counseling abol chu, he pa ibola houin na kai nom lou, na pengthah nom ham, vangam na lut nom ham, tile koi vangam lut nom lou, koi mata um da ong, koi um da ong. Ahile, Pathen houin kai in lang, Pathen na Pathen akipe tang, tile, vangam jong kache nom ta he. Ipi ji ong, tile, na naonu in vangam kache de tia pana, vangam a kimuto kit jong kadat the he. Vangam a jong imu, vangam a ti hon u vanga. Paite hon, Gangte hon, Paite hon le thokang a nom le nom deh ponte ti chu la na. Ahi tabang a hi leiset a namu da ho, vangam a namu kit ding jong chu nadat thei lou. Hiche tabang a houbung a jong hi, koi ham khat chu, koi ham khat a houin kai nom lou chu. Koi ham khat a, koi ham khat chu lhagao a lhadah chu. Alhadah pa jong kahoi lou, mi lhadah sah pa jong kahoi lou e tuni. Khatcha kapanpi lou e. Tuni chan geiya kasei chu, Solal jeh a mi khat lhagao hi tuni chan geiya lhadah lou ahi, Pathen thangvah in. Hallelujah. Pathen mi khat chu na um umna a, na sen sen na, min kitilkhouna na nei di chu me. Hijeh chun tuna kasei chu Pathen thilgon chu, to know him. Pathen hi het dinga, leiya na pe na hin, na het ding lom, Pathen na het lou le, Pathen plan chu, Pathen thilgon chu na chunga aguilhung poi tia kalai. Hallelujah. Hijeh tunia ken nunga hon Pathen ahetna, vahchoi la an sah uva, thenmol mar ho la thu kasei le, pung thum kasei hi, ken kalungdong ahi. Sei ding um um jing, ken sei sei jing, angai ho jong, amen, amen, hallelujah, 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 tiu le, ei jong i thanom cheh cheh chu. Pathen thangvah in um hen. La sao le la bu ve ta lou. A la u le kitoh chat chat na la bu chung lama khut kikap to chu. Ei mi ho la lai sa le kei jong hal ta kong ya mol nom kang lhun phat na ka ngoi deh ta hi la. Pha le se le jong. Pute Haokip kho a chu thet na, hal thet na, ampi la kei jong a mol nom kan pha pha le. Ngoi. Koi chu. Tua nang Guwahati a i chen u ni kho khat ding le, Assamese ho te hung kiboi le hung jam tho tho tiu. Ahi chu ho hi, Kuki ho hi, Kuki jong ti da tau te ken. Zami. I jam jam jeh uva Zami. Hello ha. Ale, WhatsApp gal sa hon, gal hat te, taksa pa te, taksa pa. Gal i hat uva iti a gam i la uvam. Gal i nei seu la gam i dalhau. I la lou i chan u. Hoilai tam i hat na. Hat ka kisah lou pi kei, ka jachat. Gal khat a um ahile, a ching a them jouse jam masa pen. Haosa hon anung ajui kit, politician hon anung ajui kit. La lou chen gam i ngau chu. A gam ngah ho beh jong chu Pathen lungdei ngah kit le pha dia, a seili chep di toh, a kani neh di toh, a lou kham in, hijeh chun gamgi phai ana tingdoh ho chun hetnam, lou nei ho ju kham ho. Mi khat in ding in tin, a mit ngai jan se, oi pu, mi ching mi thim ho hoi la ngam gam ta. Nang pulpit a na din mo le ju don ho, drug ni ho ta jong ko na ko ma, tua i gam u hu hi koi ha. A thi le sei di ki he ta lou. La lou na ti ho, ju don, sava, ju ne na ti ho chun tuna, thing ampi la, border a dinga tuna ei venbit u chu. A lou neh chu aphai kati ahipoi. Ahijongle, lou aneh uva, anu apa sentiment a, duty apoh uva, ankho uva, ju don, ken kasei ta chu, don mai uvin kati chu ken, thengtah kasei chu, athi ngam na diuva, don mai uvin. Bolsot vang hithei lou, chomkhat gal sungin vang bol tauvin kati. License. Tu chunga, Kangpokpi a, eimi sunga, alen cheh, KZC hung jao ta, SO group ho jao ta, abana MLA inei sunsun u chu Kangpokpi a meeting ahung bol u chu. Ka president room masanga chu. Nilhah chu kavet nai le, amit hao khat cha kisuh lou. Ana mo jo khat cha kitoh talou. Kasei chu mo koma. Namit hao kavet le, separate administration agamla mong mong e kati. MLA khat chun, asilai nanum chu, pha chu la pha nai vangin kiphalam um vale, ti na kiphalam le bol da tang vo. Kei chu imacha kahipoi, Pathen nasem pau, natung pau, ipi dinga election na kaham gel u. Ajinga meeting achai uva, last a tao dinga ikoi a kasei chu ken. Mite vang hon pon, nam lamkai a pon teng le, apan masang uva, angolna uva dalhah uva, limsetna politics abol in. Eimite chu politics a nam lamkai lut teng le, ju don lou jong don teitei ding, kham jong kham teitei ding itiu hi. Chi request kabol e kati chu. Mipi nadeichat chu, mipi taona ipi ham. Nam lamkai dihtah, lamkai pha, mipite kana ahi. Ahithei le, limsetna politics hi bol thei hilou ham. Ti chu thukhum khana, question kabol a taona kaman e.